Intro dulu. Guys, welcome back to my channel. Di video kali ini saya akan bahas tutorial tentang cara membuat desain nomor start di APK FviewDraw. Bagi kalian yang belum subscribe channel ini, dimohon untuk segera subscribe karena subscribe itu gratis guys. Oke, lanjut ke tutorialnya. Kita ketik new drawing, widthnya 70, height-nya 50. Oke, kita ganti warna backgroundnya jadi abu-abu. Kita teksnya kita hapus, angka 4, kita pilih fontnya, sisanya 350. Oke. Untuk warna kita ganti warna putih. Untuk outline satu koma 4, warnanya biru gelap guys. Oke. Nah kayak gini, biru gelap. Kita copy, kita ganti angkanya jadi 7. Oke. Mantap. Terus kita copy, terus warnanya ini di copy. Oke, kita taruh di warnanya ini, kita pastekan di sini, kita send to back, kita geser ke bawah kanan bawah. Oke, kayak gini guys. Nah kayak gini. Centang, kita beri outline dulu biar nggak susah nantinya di waktu akhir. Oke, 0,1. Kita mulai dari sini.
Oke, kita ganti warnanya jadi ini, lepas tekan yang tadi. Oke, kita send to back. Oke, jadinya kayak gini. Oke, kayak gini guys jadinya. Oke, kita beri inner di nomor 4, kita copy, outline-nya kita hilangin, untuk warna kita rotasi 45, scale 30. Oke, 30 cukup. Warnanya saya pink dan putih. Oke, gini kita geser ke kanan bawah. Nah, gini guys, kita copy lagi, warnanya putih transparan. Terlalu oke, segini. Oke, cukup segini guys. Kita centang, kita cari nomor 4 yang awal tadi. Oke, yang ini kita copy, kita hilangin warnanya. Untuk outline-nya kita kecilin sampai 1 pt guys, paling kecil. Nah, segini. Nah, supaya lancip, meter limitnya kita besarin 30. Oke, cukup segini. Pas itu kita rapiin guys, kita centang. Oke, kita rapiin pakai manual. Warna outline non. Oke,
Mantap. Oke, kayak gini guys. Kita klik yang angka 7, kita bring to font. Nah, kayak gini. Kita klik yang outline tadi, yang yang kecil, kita ganti warnanya jadi pink guys. Oke, kayak gini. Setelah itu kita rapiin yang ini guys. Nah, yang perlu dirapiin kita rapiin. Oke, semuanya sudah cukup. Ini bukan cacat ya guys, ini lancipan dari nomornya tadi ini. Nanti kita hilangkan. Oke, kita nomor 7 kita kasih inner shadow. Oke, karena memakan durasi yang sangat lama, videonya aku skip guys. Jadi guys, kayak gini guys, kita tinggal kasih namanya aja. Nama kita cari Fedora aja guys. Mantap guys. Oke, cukup kayak gini. Mantap. Kita copy, warnanya jadi ini, kita send to back, kita geser kayak ini guys. Nah, kayak gini. Kita rapin. Kita copy, kita geser ke sini guys. Oke, kita geser lagi ke sini. Nah, mantap guys, jadinya kayak gini. Warnanya gradient 90 kali 0. Ini putih, ini abu-abu. Oke, kita ke atas ini. Asin. Oke, kita copy non, struknya ganti putih. Nah, kayak gini guys. Mantap betul.
Oke guys, cukup sekian dan terima kasih telah menonton video saya. Kalau ada kurangnya monggo sarannya guys, kalau mau request monggo. Oke, see you next time.